Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man ahya al-layalil khamsa wajabat lahul jannah. Lailatut tarawiyah wa lailatu arafah wa lailatun nahri wa lailatul fitri wa lailatun nisfi min sya'ban, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak-banyak kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyak membaca alhamdulillah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita taufik, memberikan hidayah, memberikan kita umur, memberikan kita kesehatan, kekuatan iman, dan anggota badan kita. Sehingga dengan nikmat-nikmat pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita sebutkan tadi, kita bisa menambah-nambah amaliyah kita, menambah-nambah simpanan kita, bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk keselamatan kita di dunia, sampai ke alam kubur kita, sampai ke akhirat nanti, dan mudah-mudahan amaliyah kita ini menyampaikan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Karena tujuan hidup kita ini adalah di antaranya supaya kita itu masuk surga barataan. Maka dengan amaliyah-amaliyah, dengan ibadah-ibadah, dengan ketaatan kita berusaha sekuasanya kita mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, berusaha sekuasanya kita meninggalkan apa yang dilarang, apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka setiap kita beramal itu kita berharap itu semua menjadi keselamatan kita sampai ke alam kubur kita, sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun istilahnya itu kada membedai ibadah kita itu, belum sesuai lagi dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sembahyang kita belum khusyuk banar lagi, sedekah kita paling sedikit, sembahyang ibadah-ibadah nang lain, yang lain-lainnya belum lagi sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal kita berusaha, berusaha kita menyempurnakan rukun-rukunnya, syarat-syaratnya, maka bila syarat dan rukunnya itu terpenuhi, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting kita sodorkan dahulu, yang penting kita laksanakan apa yang disuruh, maka tugas Allah Ta'ala di antaranya adalah keadilan Allah Ta'ala menerima apa nang kita gawi tadi. Tapi itu kada wajib jua bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian dengan amaliyah-amaliyah kita seperti tadi sembahyang subuh, kita usahakan berjamaah, kita usahakan di masjid pulang. Nah, kemudian dengan pakaian yang rapi pulang. Nah, itu kalau kita pikirkan dengan akal kita, belum lagi kita mencukupi modal kita, sangu kita untuk menghadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena surga itu, jar Tuhan, al-jannatu ghaliyah. Surga itu mahal harganya. Larang, kada gratis. Sedangkan kita dimodali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, modalnya umur nang terutama dulu, usia itu kada banyak. Dan hitungan-hitungan umur kita ini mulai dihitung itu mulai balig. Kakanak itu kada dihitung lagi. Urang lahir baamal kada baamal kada dihitung. Nah, setelah kita balig umur 15 tahun kah, atau sudah keluar mani atau bibinian sudah haid, nah baru malaikat Rakib dan Atid ini mulai bertugas sudah. Dan kita rasakan seberataan bahwasanya kita mulai balig itu belum sempurna lagi ibadah kita. Gawi dunia kita, menggini kuitan, kemudian pulang bahuma, kemudian berjualan macam-macam. Zuhur kadang-kadang lawan asar dijamak terus. Maghrib lawan isya kadang-kadang menjamak jua, jam 10 sembahyang maghribnya lawan isya. Nah, itu kada sempurna berarti amaliah kita. Sedangkan kita hendak selamat. Umur kita dimodali Tuhan kada banyak. Apalagi akhir-akhir zaman ini. Musim macam-macam mengajut orang ini, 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 innalillah, ini penyakit ada nang kada ada di zaman Nabi, nang kada dialami oleh ulama salafus saleh kita dahulu, ada wahini sudah. Dan itu memang tanda akhir zaman. Umatku, jar Nabi, di akhir zaman itu banyak nang mati mendadak, mati mengajut. Hah, meninggal kah sidin? Innalillah, si, nah, macam-macam aja sudah. Baputik sudah, Tuhan tu baputik. Cak orang buhuma tu masak sudah nih, mangatam sudah. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sittina wa sab'ina. Likulli syai'in, tiap sesuatu itu, jar Nabi kita, hasadun, ada masa panen. Dan panennya Allah Ta'ala lawan umatku antara 60 lawan 70. Kita doakan mudah-mudahan kita barataan sehat, panjang umur, terutama nih nang tuha-tuha. Ya kalau mudahan panjang umur, karena kita nih belum banyak lagi modal kita. Banyak nang sia-sia kita. Hampir 40 tahunan gawian kita dunia, dunia terus, belum lagi kita 100% lawan Allah tuh belum lagi. Sembahyang, awak kita belum mandi kadang-kadang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cium katiak pina bebau, kaina gandul ijang. Guring dulu sampai setengah 4 hanyar sembahyang zuhur. Nah, sembahyang zuhur kada lah sembahyang asar. Nah, sembahyang asar. Nah, jadi hampir-hampir gawian-gawian kita belum sempurna banar. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, Tuhan tuh sayang. Sayang lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi pernah meminta supaya seluruh umat Nabi ini dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Nabi pernah meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai Nabi berucap, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Semua umatku itu, jar Nabi kita, masuk surga barataan. Mudah-mudahan kita masuk surga barataan. Itu kehendak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan jadi kita, kita memikirkan ibadah kita kada banyak, modal kita kada banyak, dan umur disiapkan Tuhan gasan masuk surga ini sedikit. Dibanding lawan umat-umat Nabi Nuh, Nabi Hud, bubuhan nabi-nabi Bani Israel itu panjang-panjang umur. Ada nang 1400 tahun umur. Umat Nabi Ibrahim sampai batamu dengan Nabi Sulaiman hidup. Nabi Nuh 1000 tahun, jadi puas baamal tuh puas. Ada kita 60, 70, 80 tuh parai sudah. Amun kita kada baisi ilmu, ya nang maukur jalan wara 60, tapi maukur jalan keluar ka hulu ka hilir. Jaka tasbih kah dipingkuti atau cek, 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 ada aja. Ini kadada jua yang dipingkuti, cacarian kawan wara. Bila ada kawan di warung singgah sajam pulang duduk situ. Bulik nang saikungnya, ada pulang nang datang itu pulang sampai wadai 10 biji habis, hutang jua barataan pulang. Misalnya tuh nang kaya itu tuh kita tuh diiringi oleh malaikat Izrail sudah kita nih sudah. Di dalam kitab, apa ngarannya tuh, Imam Qurtubi menyebutkan setiap kita itu diiringi oleh malaikat Izrail dan sidin 70 kali sehari mailangi kita tuh, mairingi kita nih. Nah, ternyata kita santai-santai aja. Nah, lalu jar ulun tadi itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sayang. Karena Tuhan sayang lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta supaya kita itu selamat barataan. Sampai kalau kita membaca dalam kitab syafaat Nabi, tentang syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita itu orang siap sudah di mimbar-mimbar nur daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, siap ke surga barataan. Nabi-nabi nih, kecuali Nabi aja nang kada duduk di situ. Ayo, ujar buhan nabi nang lain, berangkat kita. Seikung lagi kursi kosong masih. Ini siapa nih? Sakalinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar malaikat-malaikat, "Ya Muhammad, tuh mau berangkat sudah, ayo berangkat, tinggal pian aja lagi." Ujar Nabi, "Dahulu aja. Dahulu aja barataan, aku kaina dulu." Siapa nang dihadangi? Ujar Nabi kita, "Aku mahadangi umatku lagi. Tu umatku paling banyak lagi. Nang banyak baamal, aman. Nang banyak amal salehnya itu kada dipikirakan oleh Nabi. Tapi nang dipikirakan itu urang nang kaya kita-kita nih nah. Dosa jalan, ibadah jalan. Siangnya tarawih, malamnya langsung main bedum. Imbah tarawih pacul salawar, ganti basilih, tulakan pulang. Mana kah acara kamanaan? Nang kakaya itu tuh. Rawan banar ini, celaka kah, selamat kah? Itu nang dihadangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi kita itu babagi kartu khusus. Babagi kartu khusus, kartu Jamkesmas lain. Pokoknya kartu keselamatan gitu aja sudah. Ini jar Nabi nah. Ini urang-urang jar Nabi, ujar Tuhan, nang wajib masuk neraka. Oh, sudah ada sudah. Ini urang-urang nang dapat syafaat Nabi sudah ada. Maka urang-urang nang wajib masuk neraka ini didatangi oleh Rasulullah. Ini jar Nabi nah, nih, ini pingkutin sabuting surang nah. Pokoknya bila malaikat Malik melihat, bila malaikat Malik anu nyuruh ungkayakan kartu khusus ini. Jadi sampai-sampai malaikat Malik itu ja baucap, "Ya Muhammad, kadada kah disisakan gasan naraka ni gasan umat ikam?" Bilang barataan diunjuki kartu. Nah, sampai-sampai Nabi kita memeriksa siapa ada nang baucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kaya apa haja amaliyahnya, ya Allah, aku minta masukkan ke dalam surga. Itu sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Subhanahu wa taala tanda sayang lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita, supaya doa Nabi itulah terpenuhi, dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kawa masuk surga. Lalu diulahakan Tuhan apa ya, gawian-gawian apa nang istimewa, amaliyah-amaliyah hari-hari nang ada di situ rahmat Allah Subhanahu wa taala lebih daripada hari-hari yang lain. Nah, kalau kada seperti itu kita bangkrut barataan. Di dalam kubur haja kita kada bamodal lagi. Kita nilah bamodal, kita hidup mulai jar ulun tadi, mulai umur 15 tahun beribadah sampai 60 tahun. Gasan makan di kubur kan belum tentu cukup kita. Karena di kubur itu lawas. Haul nang keberapa sudah jar? Haul nang ke-50 jar. Berarti 50 tahun dalam kubur sudah. Haul nang keberapa? Haul nang ke-100 misalnya, nang buhan nang bahari-bahari Tuhan. Belum, ini belum lagi. Belum masuk surga lagi. Cuma hawa-hawa surga itu dikirim Tuhan badahulu ke dalam kubur mereka tadi. Ya, ya ulun ngajak mangisah, artinya mengiasakan orang kaya PLN tuh lah di, tuh di mana ngarannya tuh, di Amaco ya lah. Situ mesinnya, situ macam-macamnya. Tali kabelnya terus ke rumah kita sebuting, ke rumah si anu sebuting, sebuting aja talinya. Tapi itu pun tarang rumah kita sudah. Dikira kita surga kah sudah ini? Lain jar malaikat, belum ini, belum lagi ini, bunganya aja hanyar. Ini anunya aja, apa namanya, tetambahannya aja. Kaina nang aslinya belum lagi, belum kiamat lagi. Jadi urang nang kanyamanan dalam kubur berdoa, "Ya Allah, lawasnya lagi nah, nyaman banar sudah, handak banar nah aslinya nah masuk surga. Ah, ya Allah, capati kiamat aja sudah." Kenapa ya? Karena nih handak banar sudah. Bayangan-bayangannya dibayangakan oleh bidadari sudah. Pian kina jadi bini ulun, pian kina jadi ulun bini, macam-macam. Makanan-makanan diantari. Kacar ai handak masuk surga nang aslinya sudah. Cuma jar Tuhan belum lagi, belum kiamat lagi. Nah, jadi nang di dalam kubur handak kiamat, nang dalam dunia ulun belum kawin lagi ya Allah, ulun belum baanak lagi ya Allah, ulun belum ini, belum ini. Nah, beda bakakabulan doa lagi sudah. Apabila nang dikabulakan bubuhan dalam kubur, hancur am dunia sudah. Ini pinanya hancur-hancur tuh dikitan sudah nih. Yalah, jabuk sudah. Karena Nabi kita waktu Isra Mi'raj melihat dunia ini, napa ya, bungkuk sudah. Cuma inya nah bagalang, baanting, bakalung, macam-macam. Nini, cuma nini gaul ngarannya. Tuha, cuma baamas-amas. "Ya Muhammad, singgah dulu ya, kif ya Muhammad. Aku ada nang dipandirakan." Jakanya Nabi itulah mahirani nang itu, harau kita dunia aja barataan digawi. "Siapa garang itu?" Ujar malaikat Jibril, "Itu adalah dunia, Muhammad." Itu adalah gambaran Allah Ta'ala memandangkan umur dunia sudah tuha, sudah bungkuk sudah. Itu zaman Nabi. Wahini berapa? 1400 tahun sudah jarak kita lawan Nabi, lebih sudah. Kira-kira lali sudah. Lali, makanya kadang-kadang kada tahu lagi urang bahuma dulu bila ini musim huma, ini kada lagi, pas mulai batanam banjir. Kada kawa memperkirakan. Karena kada hujan kada jar. Pina panas sampai ke bandara hujan. Kadang-kadang bawa jas hujan, kayaknya pina muru arinya sampai sasiangan kada kahujanan. Ya kaya itu pang sudah. Dunia ini tuha sudah. Nah, jadi kita nah inilah Handak salamat tadi tuh kada dimodali banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ada hari-hari nang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita di situ baamal, itu kadang-kadang melebihi 100 tahun di umat-umat bahari, melebihi 500 tahun, melebihi umuran dunia, ada amaliyah-amaliyahnya nang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di antaranya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsatu awqatin la yuraddu fihinna du'a. Lailatul Jum'ati wa lailatul asyri minal Muharrami wa lailatun nisfi min Sya'bana wa lailatal idaini. Ada lima waktu, jar Nabi. Napa haja nang kita pinta, apa haja nang kita panjatkan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada hari istimewa yang mana apabila kita berdoa pasti dikabulakan Tuhan. Nabi mamadahakan, la yuraddu fihinna du'a, kada ditolak jar Nabi doanya, pasti ditarima. Napa nang pasti tadi itu, pabila waktunya? Pertama, jar Nabi, lailatul Jum'ati, malam Jumat. Nah, malam Jumat tuh malam berkah. Siapa nang baamal di malam Jumat lawan siang Jumat, itu bandingannya 70 kali di hari-hari nang lain. Ya, yang kita membaca Yasin sekali malam Jumat, itu sama 70 kali membaca Yasin hari Selasa, hari Rabu. Nah, malam Jumat barang, kayak panen malam Jumat mencari haruan-haruannya barang, amun hari lain misalnya anggaplah kulacingan, jaka maunjun nih, buhan paunjunan nih tahu banar ya lah. Hari nang istimewa itu barang kita, nah mana di situ pasti kana maunjunnya sudah. Dan ganal-ganal pulang iwaknya pulang. Hari itu barang. Sudah maunjun rajin haja ya lah, sekali malam Jumat kada membaca apa-apa misalnya. Itu kan itu salah perkiraan ngarannya kita. Bisa aja kita memikirakan tuh. Nah, jadi kita ini walaupun diberi Allah Ta'ala umur singkat, tapi ada nang diistimewakan Allah Ta'ala. Nang lipat-lipat gandanya itu banyak. Apalagi ini seminggu sekali lah, malam Jumat, siang Jumat. Ini mustajab kita berdoa. Nah, wajar aja tuh kita telah malam Jumat banyak amaliyah, misalnya baca Yasin, Waqiah, Tabarak, membaca tahlil, mengirimi lawan orang-orang nang sudah badahulu tuh nah. Nah, kuitan kita, paninian kita, orang-orang nang sayang lawan kita. Nang dahulu mereka itu napa ngarannya begaul lawan kita, bakawan lawan kita. Wahini kadada lagi sudah. Jamaah kita aja berapa orang sudah nang kadada mulai dahulu tuh, nang awal-awal dahulu tuh. Nah, berapa orang nang sudah nang kadadaan lagi sudah. Nah, itu nang kita ingatakan. Diganang, apabila kita mengganang mereka-mereka itu, maka kita mun mati insya Allah diganang orang jua. Hal jazaul ihsan ilal ihsan, ujar Tuhan. Kebaikan itu pasti dibalas dengan kebaikan. Hal jazaul ihsan, apakah kebaikan dibalas kebaikan? Tuhan menang, pasti kayak itu sudah. Bilanya baik, baik jua. Maka memang parlu kita di alam akhirat tuh pian, di dalam kubur tuh parlu banar. Parlu napa ya? Parlu bekal, parlu kubur kita tarang, parlu kubur kita baluas. Nah, kita akan melihat kuburnya. Halus ai urang maulah ya lah, saukuran awak kita pang sudah urang maulah tuh. Jarang nang sampai nang kecuali kuburan Cina. Nang kena nang dibuati segala nang kendaraan ada, dibuati mobil ada. Wahini kadada lagi pang nang kaya mun dahulu pian, malamnya hilangan sudah. Siangnya dikuburakan, malamnya ditabuk urang sudah. Nang manabuk ya bubuhan nang tahu nang ada baduit jua ya manabukinya besangu macam-macam. Nah, itu aja nang luas. Tapi saluas nang kaya apa aja tergantung amalnya. Apabila amalnya kadada gasan meluasi tadi nih, bahalus. Walaupun kita seadanya awak kita tadi itu, tapi banyak ada sembahyang zuhurnya, datangan kena. Jar Nabi kita, urang mati itu tiga nang maumpati. Pertama keluarganya, yang kedua hartanya, nang ketiga amalnya. Dua nang ini kada setia, amal apa kendaraan, harta bulik. Keluarga kita, bini, anak bulikan. Kada mau mang masuk ke dalam kubur jua ya Allah. Aku abahnya ai setia lawan pian, pokoknya bila seumur hidup tu pang kita sudah. Bila ulun mati pang badahulu, ulun umpat jua aja. Imbah sudah meninggal dunia, bukah badahulu nang bini. Nah, kadada nang kaya itu, nang bujur-bujur satia itu ujar Nabi kita amal. Amal ini kita dibentuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berwarna putih lawan berwarna hirang. Bilanya hirang itu nang kada bagus, masuk jua. Masuk jua dosa-dosa nang kita nang manyurung hayam misalnya, maambil nang durian urang, mambunguli urang, tu masuk kena ka dalam kubur. Nah, menjablay, masuk jua ke dalam situ amalnya tuh. Pokoknya semua gawian kita itu masuk ke dalam kubur. Nang baik masuk jua. Nah, bila inya baiknya banyak, maka warna putihnya ini urangnya ganal, ganal kena. Bila malakal, siapa ngarannya, malaikat Izrail nih handak manyariki macam-macam, ujar si amal, "Eh, jangan terlalu kasar. Man rabbuka, jangan terlalu kasar situ, macam-macam aja." Bisa ditempeling oleh si amal tadi itu. Santai aja nih, aku nih ada di sini, tahu lah. Siapa orang? Aku nih amal kebaikannya. Jadi nang ada nang hirang cuma halus, kakanakan aja, kada kawa pandir inya. Kada kawa maapai itu inya. Tapi amun nang amaliyahnya ini halus, ini nang ganal amaliyah anu jahatnya nih. Ah, ini sudah namanya kita tuh itu tuh. Nah, maulah sempitakan haja kuburnya, biar haja sakiti haja inya. Nah, di dalam kitab Daqaiqul Akhbar tuh nang itu dikisahkan tuh, artinya amal kita itu kena masuk jua ke dalam kubur dan inya kita nang pacangan mahibur kita sampai hari kiamat datang. Nah, itu. Nah, jadi ujar Sayyidina Ibnu Abbas nih lah. Iza kana yaumul Id wa yaumul asyri wa yaumul jum'atil ula min syahri Rajab wa lailatu min nisfi Sya'ban wa lailatul Jum'at yakhruju amwatu min kuburihim. Nih, bila malam hari raya, malam 10 Muharram, malam Jumat di bulan awal-awal bulan Rajab, malam nisfu Sya'ban, dan setiap malam Jumat, ini ampat macam nih. Yakhrujul amwat, ujar Sayyidina Ibnu Abbas. Kaluar urang nang mati-mati min kuburihim, daripada kubur mereka. Wa yaqifuna ala abwabi buyutihim, dan mereka berhenti di rumah-rumah mereka. Singgahan kita warai kada melihat, kada mendangar. Jakanya melihat, bukahan ke mana-mana. Ini arwah kai, arwah paninian datang ke rumah. Tarhamu alaina min hazil lailah bisadaqatin. Sayangi pang kami nih, ujar si roh nih basuara nih ini malam dengan sadakah. Walau biluqmati min khubzin, sekalipun sasuap roti. Bari kami makanan. Fa inna muhtajuna ilaina. Karena kami ini baharap banar, bahajat banar lawan kiriman-kiriman itu. Fa illam yajidu syai'an, amun kada dapat apa-apa mereka tadi, yarji'una bil hasrati, bulikan dalam keadaan marugi, bulikan dalam keadaan manyasal. Dihadang-hadang malam Jumat, sakalinya batiktokan wara si anaknya. Nah, tis, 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 jar. Kada tahu dia malam Jumat. Sakalinya malam Jumat angkat salon ka ambin, ding, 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 uma lagu-lagu putar-putar. Malam Minggu iya jua makinnya nyaring, malam Jumat pang iya jua sakalinya. Innalillah, makanya kuitan sudah kadada lagi sudah. Rumah-rumah lain rumah situ, rumah arwah abah jua yang didiami. Kada bamodal saurang. Kulkasnya kulkas sidin. Nah, maulah es setiap hari. Maulah ini setiap hari macam-macam. Sakalinya malam Jumat urangnya nah. Di harapan aja mamicik WA, mambalasi kakawanan. Kirim, kirim. Yasin kada bisa membaca, kaya apa? Kada bisa membaca apa-apa, tahlil, qul huwallah, kaya apa? Kada beilmu. Kada bisa pengajian. Kada bisa duduk di majelis. Ya itu pang. Bila kita nih pala barataan kada boleh tersinggung nih, bujur-bujur nih han. Mun tersinggung tuh berarti bagus, normal ngarannya. Kita nih lah barataan nih. Amun kada beilmu pian, mati hati itu aja sudah. Hati mati. Hati mati itu maksudnya Tuhan kada memberikan petunjuk lawan kita. Tahu ai urang tu sembahyangan, tahu ai urang tu pengajian, tahu ai urang tu ini, tapi kada dibuati Tuhan handak tu nah. Kada dibari Allah Ta'ala gerakan tu kadada. Nah, itu kasihan kita. Apabila kita napa ngarannya terus menerus nang kaya itu sampai 40 tahun, sampai 50 tahun umur kada baubah-ubah, ya jar kita semalam napa ya, muhanya disapui syaitan sudah. Haza wajhun la yuflih, jar syaitan. Ini muha-muha urang kada bauntung. Ini pacangan kita bawa sudah, diiritnya, diiritnya. Nah, kadada amaliyahnya, kadada. Tapi mun urang mudahan masuk surga, amin, jar handaknya masuk surga jua. Tapi kadada ibadahnya. Amun sudah kina inna lillahi, habis tu sudah. Mati tu pang nasihat, makanya jar Nabi kita, kafa bil mauti wa'iza, cukup dengan kematian itu sebagai nasihat. Artinya amun kita ni meninggal hanyar tahu tu, hanyar manyasal, hanyar napa ngarannya, handak ini, handak ini. Rabbirji'uni la'alli a'mala saliha. Bila sudah meninggal tu jar Tuhan apa? Mereka pasti baucap, Rabbirji'uni, ya Rabb, kembalikan aku ni nah. Aku handak baamal saleh. Aku handak sembahyang, aku handak ke masigit Babur Rahmah, aku handak pengajian. Nah, jar Tuhan, habis jatahnya sudah. Amun hidup dua kali, mati suri ngarannya. Nah, jadi kita nih, mumpung kita nih lah diberi Allah kesempatan masih di malam Jumat. Di malam Jumat. Kemudian apa? Doa di kita dikabulakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpat minimal mun kada bisa berdoa kita napa ya, maaminakan barang. Umpat mendangar barang. Nah, sadar kita sudah umur tuha sudah. Mun mangarasi hati nih pian, kalau-kalau kita kena ujung-ujungnya tuh nah ka naraka itu ja. Amun kada paasian nih han. Mun wahini-wahini kita kada masih, tapi kena mun sudah ditarik oleh malaikat Zabaniyah, dipaksa, kada kawa kada melawan, kada kawa melawan kita, ditariknya ada. Kada kawa kita mesti masuk ke dalam situ. Kayapa handak dapat syafaat Nabi kita pulang? Amun kita membaca salawat kulit, menghadiri maulid kada suah kita, maamalakan apa ngarannya gawian Nabi kada. Nah, taliung tarus, urang dapat, saurang kada dapat. Nah, akhir-akhirnya kita tuh naraka tuh pang sudah. Nah, itu nang kita takutanakan. Maka kita nih bila kana api sedikit kan, uma sakit banar. Kana nyamuk, nah, pak kita tapak nyamuknya, nyamuk nang ini manggigit aku aja. Nyamuk nang itu sedikit banar manggigit kada. Itu kita pukuli sudah. Kaya apa kaina amun kita dipukul oleh malaikat-malaikat nang manyiksa kita. Nyata kada tahan sudah. Amun tahu pada kada tahan, udah. Nah, malam ini, malam tadi 12 misalnya, 12, mana malam Senin kina, malam istimewa. Udah turunan kita, bawa anak kita, bawa bini kita. Jangan nang haid ke, jangan turun pang lah, duduk di wadah Azhar aja di situ duduk kan. Duduk di pelataran, apa ya kapian kada turun, kada bebungkah nah. Uzur guru aja. Nah, umpat mudah-mudahan kita dapat pandangan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu adalah malam nisfu itu, ujar Nabi kita, malam penghapusan dosa kita. Malam berapa ribu Allah Ta'ala maampuni segala dosa-dosa kita. Umpat jua kita di situ. Malam Jumat, malam istimewa, roh-roh datangan. Bedaakan hari nang diistimewakan Allah lawan hari-hari nang lain. Masjid lawan rumah belain, itu nyata sudah. Nah, malam-malam istimewa ini kita istimewakan karena ini hadiah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita itu walaupun umur handap, walaupun amal sedikit, sekalinya mau surga badahulu pada urang. Kenapa ya? Inya pintar, inya maambil malam-malam nang bagus-bagus. Wa lailatul asyri minal muharram. Kemudian nang kedua, nang malam diistimewakan Allah Ta'ala jua nih, nang doa kita bakalan pasti diterima Allah Ta'ala malam 10 bulan Muharram atau malam 10 Asyura. Nah, itu dikabulakan Tuhan jua. Apalagi bertepatan malam Jumat pulang, apalagi misalnya nang bagus-bagus nih. Nah, siangnya hari Asyura ini puasaan. Maulah bubur itu tasarah aja, cuma puasa nah iyanya. Nang ngalih tu pian lah pas hari Asyura pangantinan, nah itu nang ngalih tu. Kada puasa am sakampungan. Lihati tanggal dulu nih, bulan apa, bulan Arabnya nih carii, jangan bulan Latinnya aja. Bila handak baacaraan nih, bagus kada dulu nih musim napa? Sakalinya pangantinan dulu aja, pabila nih aja. Hari raya aja. Urang hari raya kada katulakan, urang bahari raya masing-masing ai. Nah, saminggu kah dulu misalnya. Hari apa nih pangantin? Hari Jumat, takananya pas tanggal anu aja. Sakali pariksa almanak, sakalinya hari Jumat. Urang sambahyang Jumatan itu. Nang basusurung kada kawa sambahyang Jumat. Nang bubuhan pamasakan nang kada kawa bamasak, kada kawa sambahyang misalnya. Hari Asyura itu hari puasaan kita. Hari istimewa jua. Nah, walailatun nisfi min Sya'ban. Nah, ini nang kita bicarakan. Dan malam daripada satangah bulan Sya'ban, artinya malam 15 bulan Sya'ban. Ini malam bonus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana ulama-ulama kita bahari sudah menggawi jua sudah. Cuma tasarah aja gawiannya. Kalau di dalam kitab Akhbaru Makkah disebutkan, kitab tentang kisah di Makkah-Makkah tuh. Urang-urang ahlu Makkah itu sekitar tahun 250 tahunan, mereka sama-sama jua nang kaya kita jua gawian. Ada nang tawaf, ada nang baca Yasin, macam-macam, kaluaran saparanakan. Beribadah di Masjidil Haram. Wahini wara ai urang kada anu lagi sudah. Dikuasai buhan wau Wahabi. Ini wara ai inya kada boleh, kadada hadisnya, kadada ininya, macam-macam ai sudah. Dipadahakannya kan Nabi kada menggawi. Nah, jadi terserah kita aja lagi sudah, nah nyata kebaikan dulu. Nang kita gawi misalnya kalau kita di Indonesia ini rata-rata sembahyang hajat. Sembahyang maghrib berjamaah, kemudian pulang sembahyang hajat. Ya Allah, dipilihakan oleh ulama nang nyaman-nyaman digawi aja dan ganal pahalanya. Sembahyang hajat berjamaah. Dulu ada pernah orang datang ke rumah, "Guru, jar, sembahyang hajat berjamaah tuh bagus lah," jar. "Bagus surangan kah, bagus berjamaah kah?" Jadi jar kita, amun hajat kita nang bujur-bujur parlu, itu kita bagus berjamaah. Kanapa yo? Karena urang berjamaah itu pasti diterima Allah sudah. Ya, jangan kita mencontohakan tuh. Datang surangan kita nih, Presiden Pak Jokowi aja, hanya di pintu gerbangnya, "Selamat pagi, Pak." "Siap," jar. "Pian siapa?" jar. "Ulun urang Baburrahmah." "Sudah ada batelponan lawan Bapak Gubernur?" "Kadada pang," jar. Di gubernur, "Pak, nih, ada tahu aku izinnya, suruh bulik aja," jar. Padahal kita bawa proposal panjang nih, tapi karena kita kada patuh macam-macam, suranganannya datang. Ini bisa kada diterima orang. Harus bersih hati kita dulu melawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur-bujur kita hanya diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau kita beborong, bajamaah, malu aku jar Tuhan. Malu aku, mereka mengangkat tangan barataan, tapi tangannya itu dilukupakannya kada membawa apa-apa. Malu aku. Nah, jadi artinya supan Tuhan kada menerima mun barataan kita. "Ya Allah, aku handak panjang umur, aku handak ini, kami handak ini, kami handak ini." Mah, gitu, minta apa garang buhannya tuh? Siannya nah, jaka bahasa kitanya tuh banyak urangnya seperti sembahyang berjamaah tuh lah. Itu mesti diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpat jua di situ nang kada pangabulan kan pangabulan jua. Satu. Kemudian apa lagi? Malam nisfu tuh lah biasanya sembahyang hajat, ya lah, sembahyang hajat, baca Yasin tiga kali. Ada orang, "Kenapa guru jar maka baca Yasin?" Ya kita handak baca Quran sahataman kah? Malam nisfu tuh ayo kita bawai. Atau nang surah Kahfi kah? Wah, Yasin ja gin. Kenapa? Yasin tuh kita sudah amaliyah nyaman sudah itu sudah. Pilihan tiap malam kita membaca Yasin sudah misalnya nih, lalu dibaca orang, lalu dibawa imam membaca Yasin tiga kali, kada apa-apa ya. Tapi mun jar pimpinannya misalnya, kita malam ini membaca Al-Baqarah, kemudian Ali Imran, kemudian yang ketiga surah An-Nisa. Separuh bulikan kena orang. Mananya surah Baqarah, mana-mana aja. Nguti Quran wara ai, nguti nang membaca surangan aja, Ustaz Azhar aja surangan lainnya bediaman aja sudah. Tapi kalau kita baca Yasin, nah, pingkut Yasin barataan. Ya, sampai turjaun rami aja orang. Niatnya supaya panjang umur, nang kadua supaya kita terpelihara daripada segala macam-macam, supaya parazakian, kemudian apa ngarannya, supaya husnul khatimah pulang niatnya. Macam-macam kita minta lawan Allah Ta'ala. Karena malam itu memang malam mustajab berdoa tadi. Malam pangabulan kita. Nah, jadi itu barang kita meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kena bulan puasa itu terbuka, dosa kita habis, ya kan? Karena kita gawi dengan ibadah tadi itu. Apalagi sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih itu dosa nang ganal, nang halus, nang sengaja, nang kada sengaja, nang rahasia macam-macam diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpat jua kita. Sakali sembahyang, bayang napa nih jar? Lawasnya jar. Makanya bulikan orangnya. Kada biasa. Nah, bila sudah dosa habis, dosa kita ini berkurang, lalu nyaman tuh pian beribadah. Malam tarawih 20 kita bawai pulang 23, ayo jua. Sudah dosa nih habis sudah. Sudah dikikis penghapusnya malam nisfu nang paling banyak. Walaupun nang dosa, dosa napa ngarannya, asal jangan dosa besar aja. Nang dosa-dosa nang halus bersih, jadi di awak kita ringan, handak sembahyang tuh nyaman. Nyalawat, nyaring-nyaring misalnya. Allah fadlan min Allah, rami Allah. Tapi mun dosa banyak, ya nang barat nah. Orang raminya tulakan, dedai hati ta. Nah itu dosa nang awak kita nih, biar lamak nang kaya apa aja, tapi dosa kada banyak, kawa aja inya berdiri. Kawa aja sambahyang mangkat takbir, kawa aja mangkat batis naik ke masjid. Tapi biar kurus, yang tersinggung nang kurus lah. Biar kurus banyak, tapi dosa banyak, kada kawa batisnya maangkat nah, ka watun masjid kada kawa. Baratnya kada kawa aku jar. Taliyung tu pang sudah. Udah naik kaki mall, ya Allah, dua tiga lima tingkat, lima tingkat tahan aja. Ya itu pangnya kada apa-apa itu. Tapi kalau memasuki rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, handak beribadah, oh ini jar Tuhan kada kawa, situ banyak anu kada apa. Barat awak tinggal. Aku dah hakun disembah oleh ikam tu jar Tuhan. Bersihi dulu awak ikam. Nah, membersihnya tu kita barumbungan. Ahli sunnah wal jamaah tu kada mau masuk surga surangan, babawaan. Yang tanda ahli sunnah wal jamaah, bajamaah. Makanya kayak subuh tadi tu lah, ya hayyu ya qayyum. Nah, nang mandi, belum mandi sampat mandi. Ya nang bini, oh abahnya, bangun, bangun ya. Nanti kada bisa lawar masih. Turun baca ya qayyum sudah aja. Nah, sampat saja ya qayyum aja. Mandi. Batu pulang napa? Tambahi pulang la ilaha illallah al-malik. Sampat saja. Tapi kita ini nang ngaran anu lah duduk mahadangi dulu nanya. Mun wayah ya qayyum tu kada ubah urang masih, betiga aja urangnya. Bila sudah nang Al-Fatihah aja, turunan lagi sudah berasa. Ada aja si Al-Fatihah aja. Oh, sudah kah, sudah kah? Ah, lawasnya tadi dihadangi sudah. Ya itu bang kita sudah. Kan, karena mau surga tadi bedudi barang. Asal masuk aja lah ya kan. Nah, kaya itu, tapi pian, kita nih maklum lah kaya itu ya. Tapi mun sudah nang tuhaan sudah ya lah. Nah, dosa kita hapus, kita dosa nih kita banyaki, insya Allah urang ya ya qayyum nah duduk sudah badahulu, napakah dibaca napakah. Ada saatnya gitu, kita ini masih dunia masih ganal lagi. Kepala kita nih masih banyak nang lain lagi. Nah, bangun guring napa pian? Bangun guring tuh bakamih kan malihati HP kah? Bila malihati HP, ya itu sudah. Nah, kaya apa caranya supaya kita itu, aku handak wudu, aku sembahyang, langsung gawi. Nah, itu berarti sudah ringan awaknya tadi. Maringanakan itu dengan dihapus, dikikis lawan amalia-amalia. Nah, bayang tasbih ya kalau malam itu tuh ya mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila sudah kawa kita melaksanakan malam nisfu Sa'ban tuh lah, kita dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibuka hati kita kaina. Kemudian pulang ringan awak kita beribadah. Razaki insya Allah diluasakan Allah. Nang menghalang razaki kita tuh dosa barataan. Kesempitan hidup, sakit hati, macam-macam. Bila sudah kadada lagi banyak dosa, hilangan Tuhan aja. Nang maulah kita galau, maulah kita macam-macam tuh karena kebanyakan kita ini sudah hirang banar hati kita nih lawan dosa. Ya kita kada kawa bagarak tuh. Tapi bila sudah nang lain kawa, tapi bila sudah ibadah kada kawa. Nah, itu berarti kita menunjukkan banyak awak kita nih penuh lawan nang dosa nang dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan kena mungkin penjelasan nang selanjutnya malam Ahad kena Ustaz Jauhari. Yalah malam Ahad sidin kan. Nah, malam Senin, nah itu kita sudah menghadapi malam nang dimuliakan Allah Ta'ala, itu ngarannya malam nisfu Sya'ban, malam Bara'ah, malam kebebasan. Kebebasan itu bukan bebas, maksudnya bebas api neraka. Banyak nang dihapus oleh Allah Ta'ala, dosa-dosa nang urang nang sudah meninggal dunia dan jua urang nang masih hidup lagi. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu diberikan oleh Allah taala istiqamah dalam ibadah, dosa-dosa kita diampuni Allah taala, barataan salamat dunia akhirat. Kemudian insya Allah habis sembahyang, habis kita makanan, kena ada nang kita kirimi tahlil. Mudah-mudahan sampai pahalanya lawan mereka nang diniatakan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.